beberapa aspek tata bunyi lah, beberapa aspek tata bunyi. Dan itu yang pertama. Yang kedua, dia menggunakan hujah ataupun bukti dari segi kebudayaan. Mayang percaya kepada dua sisi roh baik dan jahat. Orang Lom juga percaya. Itu yang pertama. Yang kedua, upacara pengembumian. Kepala si mati dihadapkan ke belah barat. Dan dua-dua ini suku ini mengamalkan upacara pengembumian yang seperti itu. Menghadapkan kepala si mati ke belah barat. Itu. Jadi timbul persoalan lain. Kalau orang Mayang berhijrah ke Sumatera, dan kita tahu orang Mayang itu tempat asalnya di Borneo, di pedalaman. Jadi bagaimana dia boleh pergi ke Madagaskar yang direntangi oleh laut yang begitu luas? Bagaimana? Sedangkan orang Mayang ini bukanlah pelaut. Mungkin kalau mereka pernah belayar, mungkin belayar di sungai. Di situasi sungai dengan laut sedikit berbeza. Jadi Dal kata orang Melayu, bukan orang Melayu, Dal, ada orang lain yang membawa orang Mayang ini pergi ke Madagaskar. Siapa orang itu? Siapa yang membawanya? Dan menganggap orang Bajau laut yang ketika itu digunakan oleh orang Sriwijaya, kerajaan Sriwijaya, untuk mengadakan ataupun membawa barang-barang perdagangan ke laut, kawasan-kawasan yang dihubungi oleh laut. Jadi orang Mayang ini dibawa oleh orang Bajau. Dan ada bukti tentang itu. Sebab di Madagaskar itu ada sebuah suku dipanggil Wezo. Suku Wezo ini dikatakan sebagai cucu cicit orang Bajau yang mungkin ditinggalkan di Madagaskar itu. Dan kalau kita melihat Wezo itu dan Bajau, tidak jauh dari segi bunyinya, Wezo Bajau. Mungkin ada hubungan linguistik di situ, dan ini pun dianggap oleh Dal. Juga upacara pengembumian juga dianggap sama. Amalan gaya hidup Bajau dengan Wezo sama. Mungkin orang Wezo pun tinggal di dalam perahu, tinggal di tepi pantai macam itu. Dan dianggap ini adalah Wezo inilah yang membawa orang Mayang ke Madagaskar. Dan tentang dakwaan Dal yang mengatakan Islam dibawa oleh pendakwah dari alam Melayu, disangkal oleh Dal. Sebabnya etimologi masih menggunakan asal-usul perkataan juga. Dal setuju. Dal tidak setuju perkataan sihir itu dikatakan dipinjam daripada bahasa Melayu, sebab maknanya berbeza. Dan sembelih juga Dal tidak setuju yang dikatakan sombili dalam bahasa Malagasy itu tidak dipinjam daripada kata sembelih bahasa Melayu. Pada Dal, kata sombili itu daripada sabbala ataupun sabi Allah. Tapi yang ini disanggah oleh seorang pengkaji yang lain. Dikatakan yang sabi Allah dan sabbala itu tidak sama maksudnya dengan sembelih, dengan sombili. jauh Dan sebegitulah Tapi Dal tetap berpegang yang agama Islam di Madagaskar itu memang disampaikan oleh Arab sendiri. Sebab di Madagaskar memang ada ditemui sebuah kubur yang di dalamnya ada duit shilling emas bertarikh 5 Hijrah, abad ke-5 Hijrah. Masih begitu. Ini bertarikh 1121, antara 1122 Masihi, 5 Hijrah, abad ke-5 Hijrah, abad ke-6 Hijrah. Dan apa pun kata Dal, dia tidak menolak keseluruhan yang
disampaikan oleh adalah tidak menolak apa yang disampaikan oleh Dal secara keseluruhan. Cuma Dal adalah menolak bukti-bukti, misalnya bukti yang dipakai oleh Dal tentang batu bersurat kotak kapur itu pada adalah dia sangat mustahil untuk diterjemahkan, dan semua interpretasi adalah hanya spekulasi semata-mata. Begitu. Dan beberapa perkara lagi yang pada Dal pada adalah tidak kena dari segi prinsip perbandingan. Misalnya kalau Dal menggunakan bukti dari segi kebudayaan, pada Dal dikatakan begitu, mentafsirkan amalan pengemudian berdasarkan konteks budaya dan kosmologi masyarakat atau kawasan yang diteliti. Yang ini tidak dilakukan oleh Dal. Dan yang kedua, Dal perlu membandingkan amalan pengemudian yang diamalkan oleh kesemua masyarakat Austronesia, baru dibandingkan dengan apa yang ada di Madagaskar itu, barulah kita boleh lihat ciri-ciri yang dikongsi bersama. Begitu. Cuma yang menariknya apa yang dibawa oleh Dal adalah jika Dal dia hanya membataskan teorinya kepada suku Mayang sahaja, tapi adalah dia pandangannya lebih meluas. Dikatakan yang kita tidak boleh menentukan kawasan yang khusus siapa yang berhijrah ke sana, tapi yang pastinya yang berhijrah ke sana adalah bangsa Austronesia, bangsa Melayu. Sebab di dalam itu terlalu banyak perkataan-perkataan yang dipinjam oleh daripada bahasa-bahasa lain, dan Dal menampilkan di sini misalnya bahasa Sulawesi Selatan ya, bahasa Bugis itu, dan digunakan kosakata yang berkaitan dengan ilmu pelayaran yang ada dalam bahasa Malagasy itu dipinjam daripada bahasa Bugis. Gitu. Kita dapat melihat yang Dal ini pandangannya lebih umum kan? Sebab dia tidak mengkhususkan kepada suku-suku tertentu yang berhijrah ke sana. Jadi demikianlah sedikit debat antara Dal dan Adela berkenaan dengan asal-usul Malagasy. Dal meninggal pada tahun 1995. Itu kan. Tapi perbahasan tentang asal-usul itu masih lagi diteruskan sehingga sekarang, dan yang terbaru Dal telah menerbitkan apa yang dikatakan sebagai bentuk purba bahasa Malagasy. Baru lagi itu tahun lepas 2014, dia dengan pelajarnya dari Jepun, bentuk purba Malagasy. Sebab pada Dal, penentuan bentuk purba Malagasy ini penting untuk mengukuhkan tanggapan yang penutur asli bahasa Malagasy itu berasal dari Austronesia. Dan bahasa purba Malagasy itu dibandingkan dengan bahasa kelompok Barito. Barito ini di timur Kalimantan itu, yang bahasa Mayang itu termasuk dalam kelompok Barito itu. Jadi dia cuba melihat persamaan itu. Ya. Beberapa isu lain yang cuba ditimbulkan oleh Adelaar, tapi bukan lagi dengan Dal, dengan beberapa pengkaji lain daripada Perancis adalah yang pertama, pengaruh kebudayaan Hindu, pengaruh kebudayaan Hindu yang dan bahasa Selatan India yang muncul di Madagaskar. Adakah ianya turut dibawa oleh penghijrah yang datang dari Austronesia? Sebab mungkin penghijrah itu ketika mereka berlayar ke Madagaskar, dia melalui pesisir pantai kan. Dalam perjalanan itu mungkin mereka singgah di India dan membawa ciri-ciri kebudayaan yang tempat yang mereka singgah itu ke Madagaskar.
Itu satu. Yang kedua, pengaruh hubungan selepas penghijrah daripada Austronesia ini datang ke Madagaskar. Apakah yang berlaku ketika itu? Maknanya yang dikatakan adalah pengaruh itu selepas abad ke-16. Apa yang terjadi kepada bangsa Austronesia yang ada di Madagaskar? Dan yang ketiganya adalah laluan penghijrahan. Adakah penghijrah ini terus melalui lautan yang luas, lautan Hindi itu, ataupun lalu ikut pesisir? Itu antara isu lah. Dan termasuk kajian DNA untuk menghubungkan adakah benar penutur bahasa Malagasy ini datang dari Austronesia. Dan itu dicuba dikaji lah, dan sampai sekarang masih lagi menjadi debat yang tak keseluruhan tentang itu. Ada saja yang isu-isu yang ditimbulkan. Sebabnya satu, teori Dahl yang diberikan oleh Dahl ini sebenarnya di luar ilmu linguistik, bidang linguistik, dia tidak begitu gairah disambut oleh para pengkaji lah. Sebabnya di sini ada tiga alasan. Yang pertama, cara Dahl sendirilah dalam menganalisis bukti-bukti yang ditampilkan itu masih lagi bermasalah. Yang kedua, masalah dari segi struktur bahasa. Bahasa Malagasy itu dianggap sebagai struktur yang berjenis bahasa Filipina. Dan bahasa Barito yang bahasa Mayang itu tergolong sekali dalam kelompok itu, kelompok Barito, dia struktur yang jenis Melayu. Jadi bagaimana dua struktur yang berbeza dikatakan rapat itu isunya, dan tidak dirungkai oleh Dahl. Dan dalam bidang DNA, mengapa dibandingkan DNA orang Mayang atau etnik yang nak mendiami Timur Borneo bukan dengan DNA Austronesia umumnya? Begitu ada isu yang timbul. Jadi saya kira sekadar itu yang boleh saya sampaikan.